Anoqaphela bazingiyela benyamazana lezonyosa ithindwa. Anoqaphela bazingiyela benyamazana lezonyosa ithindwa. Anoqaphela bazingiyela benyamazana lezonyosa ithindwa. Ngiyantipisa ithindwa, ngiyanitshela ithindwa. Thiwa kwakhala indoda endala, uyakhaliswa weqhude ndatha kuso komfazi wayo. Thiwa kwakhala indoda endala, uyakhaliswa weqhude ndatha kuso komfazi wayo. Phela nyamaza ukhala kanjani, ayiwo khala kamnandi malokho nje. Inganyamaza ukhala kanjani, ayiwo khala kamnandi malokho nje. Ngiyantipisa ithindwa, ngiyanitshela ithindwa. Thiwa kwakhala indoda endala, yakhaliswa weqhude ndatha kuso komfazi wayo. Anoqaphela bazingiyela benyamazana lezonyosa ithindwa. Anoqaphela bazingiyela ibe Springbok lezonyosa ithindwa. Ngiyantipisa ithindwa, ngiyantipisa ithindwa. Thiwa kwakhala indoda endala, yakhaliswa weqhude ndatha kuso komfazi wayo. Thiwa kwakhala indoda endala, uyakhaliswa weqhude ndatha kuso komfazi wayo. Anoqaphela bazingiyela lezonyosa ithindwa. Yakhaliswa weqhude ndatha kuso, yakhaliswa komfazi wayo. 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 Lasho lakho ngithome lishapha sikwenta bekulidukumbana ngabhodi likimayini kwashunqundlu lezimnyama zela. Wakhohlwa umngakho ndoda mkhohlele kwapheni kanti ukudloma mamithi kusukhohlweni mngane ukuthi mina nginqaba keshami inkunzi ezemhlanje namanye amadoda. Unhlambazi imshayanga kola sekatlawo ngizaphepha wana uma yacishe ngafa lo nyaka odlula ngifisi indaba. Mina ngiyinkunzi bayizama ngisho phongolo kola mathonga namaswazi bezama behluleka omathindaba. Ngihlekiswa izigi zalo mthakashana ogidagida enhla komuzi kababa kodwa ngesho isidala ukugida kwakhe bakuzwala ngonyaka ushaya phansi ukuthi lo mthakathi ugqoke izicathulo ezishibhile. Zejo kadela mawukhumbulile mngani wami. Inkombakombani yakhomba yahlokoloza ngothi lo mkhonto omunye ugwaza omunye esona omunye uvikela iso lakhe. Zisha ziyamkhonkotha ubusika nehlobo kodwa zimnquma ukuthi isayomluma pho. Umlilo wequbulo esho ubuhanguhangu. Phesheya komsinyathi kwakhala amadoda kwakhala abafazi. Uchafuchafu wothathu uphunga lamabhuza anukela umnene uzwala sethumliso kwempongo ikhanda amazinyane esibayeni. Ngithi yobe sizo sikaZulu ngiyamxolisela uMabiyela ngalamazwi akhuluma emva kwestage eMabhida mina ngamxolela sengithayini. Ngiyotshelwa yimi mase ngimla, ngiyonitshela mase ngimla kwamanje miyekeni nje kanje. Miyekeni nje kanje, miyekeni. Njagayibonga mngani wami, wangizingela ngezinje mahlathini mfowethu ngidleleni. Njagayibonga mngani wami, wangizingela ngezinje mahlathini mfowethu ngidleleni. Intoni le ngakudlela yona, ngikukweleta mali, ngikukolota mali, awa ngikukolota mali. Njagayibonga mngani wami, wangizingela ngezinje mahlathini mfowethu ngidleleni. Intoni le ngakudlela yona, ngikukolota mali, ngikukolota mali, ngikukhokhele
akayibonga imngani wami wangizingela ngezinje mahlathini mfowethu ngakudlelana shona mfowethu ngakudlelana wangizingela ngezinje mahlathini mfowethu ngakudlelana ngengaka Jesus ngibuye kanjena kulonyaka mngani wami kulonyaka ngintudula ngosopha abafana bama ngivuze ejwala iphila pyu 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 we madoda udubula kangaqeda umangcola ngesilinge simnyama savele saqabuka singakanebe base behleka abalandeli bomkhulu isilima impela mfanwana isilima mfana kaMpungosi futhi wena lezi sathu unyukhwa izangabuya nalutho noma ngisho lezi sabuya nomquba uNsumpu wena waphothisa ngabalandeli ngo2013 mhla ngifike emculweni bathi hawu uqhamukapi lo mfana othandwa kanje wemadoda igcoka melisha uqhamukapi uthwele lo mfana wemadoda wayitshela ukuthi kuyathwalwa kuzibe nje wagijima kana wenkosi yami wayothwala wathwala ngayo yonke into eyisakhiwo senyoko ngikhuluma nje nquma amathelo zeingane nquma ijwabu ondle inyoka nquma ijwabu ondle inyoka ngoba nakho ungafuni uvuma ukuthi ngiyakwehlula ngakho konke zama yonke indlela nkosi yami ungilandalandela ngiyakwehlula nje ngeke uzilunge sidala qhubeka nawo amajwabu lawo ngoba ubhimbi kho ubhimbi umemeza ubhimbe memeza uthandabuza kakhulu umfazi wepela uyakhohlwa ukuthi indoda yomzulu ayiwadla amabele idla umqombothi mina ngisikhophe esimehla bomba basikhombe egoli kanti ongazaduma kade ababuzanga elangeni savumbuka phakathi kwazi ikhule eMosimabhida sahlala phe kwamakhanda ezikhulu ngisho umnomzana esizwe lamaphosa ngayifakaza leyo ndaba ngoba sasinayo ngakwestage wajabula inkundla kwajabula ngisho amaditshi uqobo basukuma bonke abalandeli bomculo obangilandela kwazokala ngephoyisa lempandla limemeza lithwele imkhono ekhanda lithi ayi abantu bengajabulela ngisho usathane uNkulunkulu wami ngoba phela lo muntu uthiwa akafuneki nje lapha sebemjabulelelani manje abe singithi mina awu ubani wethe angifuneki angithi bekungani kungawe ungembuzi kungembongolo kungenkomo kungenja kungenyoni sekushintshe iphi manje awuvuma chola ngakufasisa umquba shi awuvuma dika ngakudazisa ngodaka shi awuvuma nsizwa ngakuthwesa idombolo shi kahle kahle akusekho lutho lapha kwedika ngiyakhothoza nje ngiyakhothoza uphuphile phela wena wazi waphupha umuntu wemadoda ngiphathi malapha mngwami ngakubona ugijima lapha enkandla ugijima enkandla ugiye emgaqweni nako uzocisha ushayisa imoto emhlophe itekisi la isha abantu uphuphile nangumuntu wemadoda uphuphile ngathi ukhenikhoka ndagana yes hawu ye madoda hey sekubani futhi manje lo sehlahla amehlo kanje fridge hey ay khuleka nje na ufuna ukudumise khuleka mngani wami wena waphupha kudala kanye naye umngani wakho lo uyivukane kudala nje emculweni angizukusho lutho kuwe ngicela nje ungifakele ubhiya wami lapho yazi fakela ubhiya wami lapho ihunters mina ngisihlahla somthatha basigawula ngembazo ziyahlephuka baphi nje umgodi ngithi usungazamike nawe nkukhu matshwele ngoba kochitheka amasenkhoma zekawoni nokodi ngakho kuvela amahlazi phela mina ngumhlakaza nhlansi kusala amanxiwa bathi basemtekatisa bethi malavisto wabanjani umshovu enkazana ngabanenkani madoda ngofela enkani waqhuma nhlamvana ngimfungo baba veleza ntombi sangoma hambe ukulela basenzo umjeqezi wetshitshu ngesela sikhopha ngaxhekele similo wadlala njalo ngoma kulonda waqhubeka konke bekazini ngithela mfazi osesha komfuna ngoba ufuna ukutshayela uvuna amabele nabathaba soluntu ukhalo bagijime bakhathala bakhishisa amakhwebu baziginqane sebevumile wasehleka kancane umhlengemali umfoka mthembu phasi ondina nomahlikihlikana
wathi namfana saziphoka kade kade umuntu ekhathi lokuye kule noma ngathwinte zevana uyinkosi yomaskandi yezwa kusho mina wafakazi minister umfoka Mkhize wafakazi Makhasonke umfoka Mbatha wayifakazi umfishimfishi umfoka Dlamini phansi emzinkulu wathi inkinga mfoka phosa kwenyathi kusho mina uthayela nosiqunga nensimbi bakhuzishi usiteleka isikimsa besuthu umxolisa ophongolo bakhuzishi udamane empangeni imbomo wala sophongolo bakhuzishi uTikulani ushaya itsheje umlayisha umfoka Ndlela bakhuzishi bathi yahle inkemba yecoka melisha umashinga esekhunda ukhiswe eqaba kwaNongoma bakhuzishi bathi umzwakhe umfoka Buthelezi wamshiya uhalale hamba ngekhondo khona kwala sempangeni ku-N2 bakhuzishi umthwenyongo uDuma uDeni umfoka Nkosi bakhuzishi wasevala ukhuza umfokazi kalala bathi yashintsha ingura sashintsha isana sikamhlola bakhuzishi ngayithatha mina ngayithwishila ngayifaka inozelo wothula noma ungazi umuntu kavinshwa nekhono la ubuyalo uyalo mbona bene zemnyama eqotha umhlala phesha ngomfana bathi bafana sithe sibandeni somthaka mina ngumfoka phosa wena ukushishilisa isicela sakho ngedolopha tabakala zamabhunu phula umlilo shomanga wakhala umntwana ushawa isivalo ucabanga ukuthi ngizofuna 5000 noma ngicaleta wona kathi cha ngeke ngifune isidala ngiyazi impela ukuthi awukho wona kodwa mawulokhu uqhubeka nokweyisa mfana wami ngizongena nezivalo lapha ebuya futhi ngasadle enkobe zamuntu ngifike ngiqukulize nje imbili ngibona ukuthi uzozingela ngalo ume kulo ubuqunququnqu umuntu kaNkulunkulu noSathane yekende umseke yaqala emazwini ngeke nisayibona sidala ngalishaya itica phakathi endlini zomsakazo ngaligezisa ngodaba ngalihlaba ngofonile ovuthayo isikolo kwavele kwacacela lonke izwi ukuthi lezi ndonjwana Nkosi amachoma ngazo ezomkonkotela kusuke kungavotiwe awuyeyi wemgodi awuze ngapha angihlebelele ukuhlula ngisho sinenyoka mngani wami kanti njani lento yakho uyisatanist ukuhlula kunjalo ayikho lento yakho phela bayabahluka abangani bakho labo shoto omakhulu khanda labo hamba bahliza isimbuzi emzini yabantu maqadi ngabaweli lutho ngide nabo phe kwethu ngoba yabaxhaphaza abacula abaphuphe njengawe awayihlaba ngakhumbula umngani wami manje icala kaselithi indlala uyinkinga iphuma kwaZulu emdlatshana isigodla ngiqatha khona mbheka sibala ngoDisemba lapho sesithi bhasoba sitaki washila temete isitayela sezinje wafanele ubone wenze ikhonja